أعزائي المشاهدين السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حصة لا باتيسري فين. معكم شيف سفيان ورايح نقدم لكم اليوم ان ديسير تحلية اللي هي une tarte aux pommes tatin. يعني لا بوم تاتان سي une compote de pommes. وهنا رايحين نولوا شوية اللور ونديروا مراجعة. دونك le tatin aux pommes c'est la compote de pommes اللي درناها مع le chausson aux pommes. C'était des dés de pommes. Derna le sucre, le sucre cuit caramel. On l'a déglacé. Déglacé donc bla matière grasse. بالزبدة. كي شفنا بلي تحصلنا على un caramel donc homogène. رمينا عليه la pomme, العود تاع القرفة وخلينا la pomme اللي قطعناها en dés. خليناها حتى تذوب. Donc vous pouvez retrouver la recette à les chaussons aux pommes ou les ingrédients et la recette à la compote de pommes. Donc la tarte, donc de la pâte sucrée aux amandes, les moellefines que ce soit la tarte au citron meringuée ou la tarte au chocolat. Les نديروها dans un fond اللي يكون amovible, يعني لازم le fond تاعو يتنحى pour qu'on puisse démouler la tarte sans la casser. Parce que la tarte رايحة تطيب مع la décoration تاعها. Contrairement à la tarte au chocolat par exemple اللي décorيناها بعد ما démoulيناها etc. Donc هنا il est indispensable لازم يكون le fond هكذا amovible sauf إلا عندنا مول تاع الزجاج allant au four ونقدروا نستعملوه ثاني كطبق التقديم. Donc قلت لكم donc il nous faut de la pâte, un fond de pâte sucrée aux amandes اللي نطيبوها à blanc يعني كم تشوفوا بلي ما طيبناهاش à fond. Donc on a enfoncé le fond, il faut bien l'enfoncer ونبيكيوه بلا فورشيت ولا نحطوا فيه des légumes secs مع du papier ونطيبوها à blanc ما نخلوهاش تحمار بزاف. Donc راح نستعملوا donc la compote de pommes, زبدة donc coupé en petits morceaux هكذا كيما درت, du sucre, سكر, عندي تفاح donc de la pomme اللي قشرتها نقيتها ونحيت لها le cœur هذاك وجوزت لها هكذا bleu citron pour éviter l'oxydation باش ما تكحليش la pomme. ننطلقوا الآن في طريقة التحضير. donc بعد ما طيبنا le fond تاعنا blanc ناخذوا la compote. وهنا على حساب il y a pas une quantité نقدروا نديروا une fine couche ولا نقدروا نكثروا لها على حساب الذوق تاع المشاهد. هنا راني حطيت moins d'un centimètre donc نقدر je peux rajouter encore un peu نقدر نزيد شويه. ندير حسابي بلي راني رايح نحط دي ترونش دو بوب من الفوق. دونك كيما قلت لكم لي روسيت تاع لا كومبوت دو بوم و تاع لا بات سكري aux amandes الاولى نلقاوها دونك on peut la retrouver في la recette des chaussons aux pommes, c'est exactement la même compote يعني نفس طريقه التحضير و c'est les mêmes ingrédients. ou la pâte sucrée aux amandes نلقاوها في la recette تاع la tarte au citron meringuée. Donc ناخذ une planche à découper. مع un couteau les de préférence يكون طويل شويه. ناخذ les pommes تاعي بهذا لو سونس ونبدا دونك نحي هذا لو بو. نبدا نقطع des tranches de cette façon. de sorte يكون
عندهم de préférence la même largeur. Donc, on peut les couper et les rajouter dans la tarte parce que مع la chaleur du four ils doubent, donc pour ne pas les gaspiller ou là نقدروا ناكلوهم tout simplement. Les tranches de pommes donc ما يكونوش رقاق بزاف وما يكونوش خشان, donc à peu près à de la largeur. نشوفوا بلي من داك لا بوم من الداخل كي نقشروا لا بوم تاعنا il faut essayer نعطيو لها une forme régulière باش هكذاك les tranches يجوا شابين. Comme dit le proverbe, on mange une première fois, ناكلو la première fois parce que c'est beau, ونعاودو ناكلو une deuxième fois parce que c'est bon. Ou l'intitulé تاع الحصة تاعنا on fait de la pâtisserie fine, donc لازم il faut faire attention à les détails. Voilà. Et là, je vais commencer donc à disposer mes pommes. لازم les tranches يجوا داخل le fond, d'accord, باش ما يتلصقليش. Voilà, on va les disposer en éventail. Donc, à l'aide de donner une largeur quand même assez importante, parce que التفاح تاعنا رايحين نحطو فوق السكر و le sucre il va caraméliser les pommes. Les pommes رايحين يطيبوا ولا كانوا رقاق بزاف évidemment ما تكونش عندهم une belle forme, يطيحوا في le four. كي نلحق لهنا فوالا نغلق de la sorte. هنا نقدر ناخذ لي شوت هذوك ونحطهم في الوسط كما نقدر ندير بهذه الطريقة. Il vaut mieux نزيروهم bien
Donc, maintenant le dressage de la pomme. Donc, on a la petite quantité de sucre hadik. On met le sucre à les tranches d'une manière assez abondante. يعني نكتر شوية et surtout d'une façon régulière. Donc, لازم نسيو نحطوا la même quantité نفس الكمية في كل الأماكن باش هكذاك نتحصلوا على لون واحد. Une régularité dans la couleur. Voilà, كي نكملوا درنا بلي رونجي. Là on peut والصورة يعني يتحدث على نفسها. Voilà. Donc maintenant la disposition des pommes, نحطو des morceaux de beurre من الفوق بهذه الطريقة. Là, il y a une imperfection. Je peux toujours corriger. Voilà. Je vais essayer de disposer des morceaux de beurre comme ceci. Donc le plat est sur une plaque allant au four ونحطها في فرن لدرجة حرارة 200 إلى 210 درجة لمدة 15 دقيقة environ. يعني on va arrêter la cuisson كي نحبسوا الطياب كي نشوفوا باللي تحصلنا على اللون اللي نحوسوا عليه. Donc, on va débarrasser un peu notre plan de travail. نخليو لا طاغ تاعنا طيب ونعاودو نقولوا لكم دونك مع اخر مرحله واللي هي صحن التقديم. أعزائي المشاهدين نعاودوا نولوا معكم باش نقدموا لكم لا تارت بوم تاعنا وهي طيبه. خليناها دونك في لو فور اون كانزان فوار اون فانتين دو مينوت سا ديبون 15 الى 20 دقيقه على حساب لو فور اللي عندنا. ان فور ا غاز جينيرالمون يعني الفور تاعنا ولا بالغاز يشد وقت اكثر. دونك هنا عندنا فور الكتريك دونك سا نوزا بري شدت لنا 20 الى 25 دقيقه. دونك فوالا لا طاغ تاعنا راهي طيبه نقدروا نخلوها كيما راهي سيتادير اللي ما يحبش بزاف لو سكر و فوالا كونط اون نيم با لو سكر ما نديرو والو نخلوها اون لاسير هكذا دو بريفيرونس افيك ان تي ولا نابيوها كيما راني رايح ندير انايا. ان ديتاي هاد لا طاغ يعني انا حطيت سكر وزبده من الفوق كنت قادر نحط اون بانسي دو كانيل كو جو سو بودر لا طاغ تاعي بلا كانيل ça donne يعني تعطي une touche orientale تعطي une touche تاعنا. Sachant que bien sûr la compote de pommes فيها déjà la cannelle, c'est des goûts, هي قضية ذوق. Donc هنا رايح نابي donc je vais napper une fine couche de nappage ما نكترش pour ne pas casser. Le nappage il vaut mieux
لهاد les recettes هادوما genre la tarte aux pommes etc. il vaut mieux utiliser نستعملوا un nappage بدون عطر sans parfum هكذاك neutre tel qu'il est باش ما نكسروش le goût تاع le fruit تاعنا surtout quand il y a des fruits qui يكونوا des fruits في un dessert ou là il vaut mieux savourer يعني le goût تاع le fruit lui-même. Voilà, la pomme تاعنا طابت bien ou كي تكون في الفور s'il est nécessaire de la retourner يعني ولا نشوفوا un côté بدا ياخذ لا كولور على الاخر نقدروا à chaque fois بالمول تاعها ندوروا على حساب donc l'endroit وين c'est cuit. donc هنا تاني انا bon c'est ma touche هذه personnelle نزيد نحط des amandes effilées parce que شفت بلي un vide وين تبان لي la compote. Donc je vais entourer la couronne. نزين هاد الوسط تاعو وين عندي هاد la petite fleur de pomme نزينها بدي amandes effilées. بهذه الطريقة ونزيد نعاود كنا قادرين نخلوها هكذاك ناتور. فوالا اعزائي المشاهدين كملنا لو ديسير تاعنا تاع حصه اليوم. نتمنى انكم تبعتوا معنا لي ديفيرونت ايتاب يعني مراحل تحضير هاد لا طارت. الى ان نلتقي بكم في اعداد مقبله نتمنى لكم شهيه طيبه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.